Moyen allegoaten. Mäin Numm ass Mohammed. Haut probéieren ech Audio eent an zwee. Am Buch B1 am Buch am lëtzebuergesche Buch B1. Ech ufänken Audio eent. Lauschtert, wat d'Leit soen. Schreift d'Nummer vun den Aussoen bei déi richteg Foto. Wéi flott, dass mir mol eng Kéier all zesummen op enger Foto sinn, meng Meedercher, meng Mamm, meng Bomi an ech. كم هو جميل wéi flott, dass mir أننا Mol eng Kéier مرة أخرى all zesummen جميعا معا op enger Foto في الصورة op enger في صورة وليس في الصورة، لأنه أنا هي أداة النكرة لل Foto. Op enger Foto sinn. حط ال sinn بآخر الجملة ليش؟ لأنه إجا بأول أو بداية الجملة الثانية wéi flott كم هو جميل، هي الافتتاحية تبعها. حط dass ال adverb. لما بتيجي dass بيجي الفعل الرئيسي بآخر الجملة. Dass mir mol eng Kéier all zesummen op enger Foto sinn. يعني هي شو أصل الجملة؟ Mir sinn mol eng Kéier، يعني نحن نكون في صورة معا. Meng Meedercher, meng Mamm, meng Bomi an ech. بناتي، أمي وجدتي. Mir gratuléier gratuléier ganz häerzlech fir de Gebuert vun Ärem klenge Meedchen. دقيقة نشوف إذا في حاطط مفردات. étape لا في شي هون مفردات بدها، ما في. Gratuléieren, gratuléiert. أتوقع. Gratuléieren. Gratuléiert. Mir gratuléier. Gratuléier. Häerzlech. من القلب häerzlech. شو ترجمتها؟ Heartfelt, warm, herzlich, warmly. هلا gratuléieren مبروك أو تهاني. تعال نشوف شو يعني häerzlech. Copy، ترجمة، تعرف تلقائي. الحارة القلبية. شو الحارة القلبية هاي؟ Warm. بحرارة يعني. بحرارة. مبروك بحرارة. Ganz herzlich من كل قلبي يعني. مبروك من كل قلبي. Mir gratuléiert ganz herzlich fir de Gebuert vun Ärem klenge Meedchen. مبروك من كل قلبي، من كل قلبي. لولادة ابنتك الصغيرة. طيب قلنا Gratuléieren. Gratuléiert. Häerzlech. Oh, du hues jo schonn e richteg décke Bauch. Fir ewéini ass et dann? Du hues لديك. Jo schonn حقا مسبقا. Richteg. Schonn لا مسبق. Jo. هلا richtig حقا. فعلا. Déck سمين، Bauch بطن. Jo schonn بتوقع تنيناتهم مع بعض هدول. هلا ترجمتها من خلال الجملة هون بالفعل. Du hues jo schonn. Already. You have already really fat. شو يعني البطن بالانجليزي؟ Bauch. Fir ewéini ass et dann؟ منذ متى؟ Fir wéini ass et dann؟ متى يكون ذلك الحين؟ ترجمة غلط هون. شو يعني fir wéini لحالها؟ Fir wéini. Fir wéini. يا سلام. Fir wéini. إلى متى؟ بتوقع أنا معناتها هون منذ متى يكون ذلك dann. حصل يعني من معنى الجملة، يعني الواحد بيعرف إنه من إيمت صار لها البطن هيك كبير يعني. Kuck, wat war iech sou léif, wéi ech kleng war, dat hei war am Hierscht. Schouljoer? Erkennst هون ال R ما بتلفظ. Du mech. Ech sinn deen an der Mëtt mam hellbloen T-Shirt. طيب شوف المفردات. Erkennen. Erkennen. Erkannt. Erkennen. Erkannt. Kuck Andor, wat war ech esou léif? Wat war ech? كيف كنت؟ Esou léif. كتير محبوب. Wéi ech kleng war. وقت كنت صغير. Dat hei war am éischte Schouljoer. هوني dat hei. هذا هنا كان بالعام الدراسي الأول. Dat hei war. Dat هذا يعني عم يشير للصورة، إنه في هذه الصورة هنا. Dat hei war، إنه بهاي كنت هون بالسنة الأولى بالمدرسة. Erkennen، erkannt. Erkennen. Erkannt. Erkennen، erkannt. Du mich. هل تعرفني؟ Erkennst du mich؟ Erkennen، erkannt. Erkennst du mich؟ ال R ما بتلفظ هون. E R بأول الجملة. انتبهت أنا بأغلب الأوقات مثل الفتحة. يعني مثل حرف ال A بالإنجليزي. Erkennen. Erkennst du mich؟ عرفتني أو هل تعرفني؟ Ech sinn deen an der Mëtt. أنا يلي بالنص. Mam hellbloen T-Shirt. مع قميص أزرق. freuen. Ech gi ganz gäre mat mengem Bopi an de Park. Déi leschte Kéier hu mir si vill Blues gemaach. Dat war flott. تعال نشوف المفردات. Seefeblos. Seef. Seefeblosen. Seefeblos. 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 Seefeblosen. Seefeblosen. اه soap bubble، فقاعات الصابون. Seefeblos. Feblos. Seefeblos. Seefeblos. Seefeblosen. Seefeblos. Seefeblosen gemaach. Dat war flott. Ech gi ganz gär mat mengem Bopi an de Park. Ech gi gär، بحب إني أروح. Gi هي أصلها ginn، من فعل goen. Ech ginn gär، ech gi gär، ech gi ganz gär. أنا بحب حقا كثير، أنا بحب كثير، أنا بحب كثير روح mat mengem Bopi، مع جدي، an de Park، إلى المنتزه. Déi leschte Kéier، déi leschte Kéier hu mir Seefeblos gemaach. Dat war flott. كان ذلك جميلا. Déi هون اسم موصول والله أعلم. أو اسم إشارة. يعني أحيانا بيجي معنا الذي والتي، أحيانا بيجي معنا يعني بيشير للشخص. كيف déi leschte Kéier، يعني المرة الماضية اللي رحنا فيها، مثل اسم إشارة مزبوط، يعني عم يشير إنه بالمرة الماضية. Déi leschte Kéier hu gemaach، hu gemaach هوني الماضي شو كان اسمه؟ Passé composé، شو بيقولوا؟ هلا بداية الجملة هاي déi leschte Kéier فينا نعتبرها العنصر الأول بالجملة. Hu gemaach هو الماضي الناقص أو ال passé composé، ما بعرف شو ترجمته. Déi leschte Kéier hu gemaach إنه المرة الماضية فعلناها. Déi leschte Kéier hu mir، hu mir، mir ضمير mir مثل بالعربي لما بنقول إنه نحن، بتكون مستترة، إنه فعلناها، يعني هي النا، ضمير النا يلي بيعود لإلنا، قمنا. أما لما مثلا لما بنقول déi leschte Kéier hu ech، hu mech، فعلتها، يعني فعلته. هون لما بقول déi leschte Kéier hu mech أو hu ech، لا ech أنت، فعلتها أنت. ف déi leschte Kéier hu mech، mech هون فعلته هي التاء اللي بترجع للشخص نفسه، يعني لا أنا يعني. Déi leschte Kéier hu mir، كيف خلصوا هاي؟ Seefeblos، Seefeblos، Feblos gemaach. Dat war flott. أنا ترجمتها لهاي. Seefeblos. Seefeblos. Seefeblosen. Seefeblos. Seefeblosen. Meine Frënn kommen aus vill verschiedenen Länder. Dat fannen ech flott. يأتي أصدقاء من دول verschieden، مختلف، مزبوط. Länner هي Land، Länner جمع البلد، بلدان. Dat fannen ech flott. أحب ذلك. سهلة، ما فيها شيء صعب. Land. Land. Länner. Länner. أين ال audio 2 يا صديقي؟ B 1. معقول ماني عامل Lebensgeschichten open all. تمام. Geschichte, Geschichte. Gespräch. Ja, du hast Geschichte. شو يعني Geschichte؟ نسيت شو يعني Geschichte. تعال نشوف شو يعني. أتوقع هي من Gespräch. Geschichten. Geschichte. Geschichten. تاريخ. Geschicht. Geschicht. Geschichten. Geschichten. Ech sinn 1934 zu Zéisseng op de Welt komm. Ech sinn och do an de Schoul gaang. Mat 20 Joer sinn ech selwer Léierin an der Zéissener Primärschoul ginn. Ech wollt Jonggesellen bleiwen, mee dunn hunn ech de Fernand kennegeléiert an ech hu mech verléift. Wéi ech 25 Joer hat, hu mir eis bestuet an ech hunn opgehal mat schaffen. Mir sinn op Ettelbruck Bréck Ettelbréck geplënnert an ee Joer méi spéit hu mir eist éischt Kand kritt. De Loni, dat war eng ganz flott Zäit. Do hu mir och eisen éischten Auto kaaft. Dat war 1961. Wann ech mech richteg erënneren, 1964, also wéi ech 30 Joer hat, koum eist zweet Kand, de François, op de Welt. 10 Joer méi spéit hu mir eis éischt Rees mam Fliger gemaach. Mir sinn Spuenie geflunn, dat war eng richteg Aventure. Dono Zusi. شو يعني Zusi؟ Dono Zusi. Zusu. Zusi. Mir nach méi dacks am Fliger. Dat ass séier eng Normalitéit ginn. Wéi ech 50 Joer hat, waren d'Kanner scho grouss an ech hat nees vill Zäit. Ech hunn dunn ugefaangen Nohëllefscourse Nohëllefscourse fir Kanner ze ginn. Elo fillen ech mech awer sou al dofir an ech genéissen d'Pensioun zesumme mat mengem Mann. Mir reesen nach ëmmer gär an d'nächst Joer wëlle mir de Loni besiche fueren. Hatt wunnt elo mat sengem Mann an Amerika zu Boston. كأني خبصت كثير وأخطأت كثيرا. Ech sinn 1934 zu Zéisseng op de Welt komm. Ech sinn och du an de Schoul gaangen. هلا إيش، أنا ولدت 1934 بتسيسن op de Welt komm. لا ما هيك. جئت للعالم عام 1934 بتسيسن. Ech sinn och do، وأيضا هناك للمدرسة رحت. طيب. Mat 20 Joer sinn ech selwer Zéisseng Primar School. في سن 20 بدأت التدريس في المدرسة الابتدائية في سيسن. لا مو بدأت. هلا mat 20 Joer، هذا العنصر الأول من الجملة. Sinn، ginn، ذهبت بال passé composé، حتى حاطين sinn لأنه هو حركة. Sinn ech ginn إنه أنا رحت، لقد رحت. Selwer léieren an der Zéissener Primarschool. Selwer léieren شو يعني لحالة selwer léieren؟ ما هو التعلم، تعلم لنفسي أو التعلم بنفسي، التعلم الذاتي. Ich wollte Junggesellen bleiben. أردت أن أبقى عازبا. Mee dunn hunn ech Fernand kennengeléiert. بعدين تعرفت على فرناند. An ech hu mech verléift. وقعت في الحب. Ech hu mech verléift. Ech mech verléift. Ech hu mech verléift. Wéi ech 25 Joer hat. لما صار عمري 25. هيك هون. Wéi بعدها hat بعدها hu، يعني فعل فاصلة فعل. Wéi ech 5 Joer hat، لما صار عمري 25. Hu mir eis bestuet. Hu mir eis bestuet. Mir hu bestuet. هون eis. هلا mir نحن. Hu bestuet لقد تزوجنا. Mir hu eis bestuet يعني نحن تزوجنا. ال na هي راجعة لل eis. نحن لقد تزوجنا. Mir hu eis bestuet، نحن لقد تزوجنا. Eis bestuet هاي ال na راجعة eis bestuet إنه نحن زوجنا بعض. An ech hu opgehale mat ze schaffen. Opgehalen، opgehal، توقفت عن العمل. طيب. Mir sinn an Ettelbréck geplënnert. Sinn مع geplënnert. بال passé composé. يمكن هذا الماضي القريب بسموه. لا هذا الماضي البعيد. والله والله يعني في ech war انه انا كنت مثلا، هذا يمكن ماضي بعيد. بس ech sinn geplënnert. المهم هذا اللي بيقولوا اللي بنستخدم فيه فعل مساعد، الماضي اللي بنستخدم فيه الفعل المساعد، نسيان شو اسمه ال passé composé مدري شو كان اسمه. Mir sinn op Ettelbréck geplënnert an ee Joer و سنة méi spéit بعد ذلك. Méi spéit يعني وسنة أتت متأخرة. Méi spéit، méi spéit، méi بمعنى more، more late. سنة an ee Joer méi spéit، كيف بدنا نترجمها هاي؟ 1 year more late. 1 year more late. 1 year more late. 1 year سنة متأخرة أكثر، يعني بعد بسنة. An ee Joer méi spéit hu mir eis déi éischte kannt. طيب أول شغلة انتقلنا على Ettelbréck، انتقلنا sinn geplënnert و هي an. Éva mi is pét, بعد ذلك، بعد سنة، hó mér, hó mér، أصلها هي mér hó، بس العنصر الثاني بيجي hó بالفعل. امتلكنا يعني hó mér mér hun, hó mér ászt ést Kant krét. لا ولا ليك، hó krét حصلنا أو رزقنا هون، إنه صار عنا الولد الأول. Hó mér ászt ést Kant krét Leonie. Dat war eng ganz flotte Zeit. ذلك كان وقت جميل. Do hu mir och eisen éischten Auto kaaft. هلا هون do هي هناك do، بس هو عم يشير للزمن انه بهداك الوقت. Do وهناك يعني وفي ذلك الوقت. Do hu mir och eisen éischten Auto kaaft. Hu kaaft، hu kaaft اشترينا. Mir och eisen، mir eisen. ضمير النا انه اشترينا سيارتنا او اشتريت سيارتي، سيارتي هاي الإيل اللي بترجع لإلي أنا، أو سيارتك الكافية اللي بترجع لإلك، أو سيارتهم. هذا الضمير يلي بيعبر عن المفعول به، بتوقع هو بيجي تعريفه مفعول به باللغة العربية. بيجي أحد احتمالين، يعني بنقول mir hu eisen، mir hu mich éischt mein، mein Auto، mein éischten Auto. Mir hu، mir hu، ich hu mein eisen، ضمير ملكية هون eisen. بس أنا اللي بدي أقصده هي ال eisen يا بتجي بعد mir hu eisen أو بتجي hu mir eisen. يعني عندهم بيجي الضمير الملكية بتجي قبل الممتلك. يعني سيارتي، سيارتي إي سيارة، سيارتك كسيارة، سيارته هو سيارة. مثل الإنجليزي. كيف هو بالإنجليزي؟ My car، your car. فضمير الملكي بيجي قبل ال car بالضبط. فهون بيجي اما بعد hu او بعد mir، حسب hu mir مين العنصر الثاني بالجمله. Do hu mir och eisen éischten Auto kaaft. Dat war 1971. تعالوا نسمع كيف تلفظ ال 61، 60، 61. 61. 61. Zestzeg، zestzeg. طب 60 لحالها، zestzeg. 60. Zestzeg. 60. Zestzeg. 60. منين انا جايب zestzeg؟ Achtzehn. 60. Zestzeg. 61. 61. 61. 61. وين صرنا؟ 61. وين صرنا هون؟ لا هون، هون. Dat war 1961, wann ich mich richtig erinnere. Erinnern يتذكر، أتذكر. Wann ich mich richtig erinnere. على فكرة erinnern، erinnern، erinnern. شوف كيف. Erinnern. Erinnern. Erinnert. Erinnern لحالها بتجي اسم، بس بتصير sich بتصير فعل. تمام. 1964, also wéi ech 30 Joer hat, kaum, kaum ولد. هذا الماضي من kaum، kaum جاء، ولد، أو لا المبني للمجهول، ولد eerste zweite كان ولد طفلنا الثاني. Kaum ولد، مبني المجهول مزبوط. Kaum اجا ابننا الثاني أو ماضي. De François op de Welt 10 Joer méi spéit، 10 سنين بعد هيك، hu mir eis déi éischte Rees mam Fliger gemaach. بعد 10 سنين hu mir eis، mir hu eis قمنا برحلتنا الأولى gemaach. قمنا، قمنا، نا هي ال eis، نا قمنا. Hu mir eis éischte Rees mam Fliger gemaach. Mir sinn Spuenien, Spueni geflunn. Geflunn, mir sinn geflunn, سافرنا. Dat war eng richteg Aventure، كانت مغامرة حقيقية. تمام. Dono، هاي ما عرفت شلون يلفظوها. Sitzen. Sitzen. Gesiess. Gesiess. Zus. Sitzen. Zus. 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 Sitzen. لا ما هو. حكينا دون تشوف، ما بعرف كيف أقرأ. تشوف Mir nach méi dack am Fliger. جلسنا dono، جلسنا mir nach أيضا، أيضا nach بمعنى كمان، إنه كمان رحنا عدناها عدد من المرات. Méi dack، méi dack، many time، méi dacks العديد من المرات، كثير من الأحيان. Méi dack، dacks هي الأحيان. Am Fliger. Dat ass séier eng Normalitéit ginn. طيب، وهذا الفعل يلي عم يعملوه لما طلعوا بعدين بالطيارة عدد من المرات، شو صار؟ Dat ass séier، سرعان ما أصبح هذا Normalitéit، روتين يعني مثلا، أو عادي، أصبح عادي. Ass ginn. Wéi ech 15 Joer hat، تعال نتأكد من ال50. أنا عندي مشكلة بنطق الأرقام. 50، فوفسش، بقول الفوفسش فوفسن والفوفسن فوفسش. 50. فوفسش. Wéi ech 50 Joer hat, waren déi Kanner scho grouss an ech hat nees vill Zäit. لما صار عمري 50 سنة، wéi hat waren، اجت wéi بالأول بعد الفاعل. Wéi ech hat، wéi ech 50 Joer hat، waren de Kanner، waren هي الفعل الرئيسي، de Kanner الفاعل، scho grouss، كان الأطفال قد كبروا أو مسبقا كبروا. An ech hat nees، an و ech hat nees، وأنا امتلكت لدي مرة أخرى الكثير من الوقت. Ech hunn dunn ugefaangen. لا هون بدأت، بدأ. Ich hon ogefanen، ich hon fanken، fanken، ogefanen، ofangt، ogefan، ich hon ogefanen. لقد بدأت بعد ذلك. Dunn، dunn هي الماضي من dann، لأنه عندهم كلمة بعد أو بعد إذن، إذا كانت dann هي بالحاضر، إذا كانت dunn هي بالماضي. Ich hon dunn ogefanen، بدأت بعد ذلك. Nu Hilfskurs. هلا دروس مساعدة أنا بعرفها هاي. Hilfs، Hilfs مساعدة، Kurs أعطاه دروس. Fir Kanner so ginn، دروس مساعدة. Fir Kanner so ginn، للأطفال للإعطاء. Riesen nache immer gär an den nächste Johr will mir de Leonie Besichte fahren. ما زلنا نحب السفر، وفي العام المقبل نريد زيارة ليون. Riesen nache immer، دائما immer، هديك nimmen فقط. Riesen nache immer gär، Riesen nache immer gär. السفر كمان دائما بنحبه، بنفضله. أنا هون ترجمته بالهاي، ما زلنا نحب السفر. Riesen nache immer gär. Riesen travel، nach immer، immer always، forever، ever، no ever فقط، مطلق، فقط. Gär like. Riesen nache immer gär. لا، Riesen immer gär. Travel always likely. Like. Like. Travel always, always travel like. معنى الجملة إنه السفر دائما محبوب. Travel always likely, lovely. And next year will mir، وفي السنة القادمة نريد نحن. كلمة نريد نحن خلاص بس بتقول نريد. نريد، شلون بنقول نريد؟ Will mir. نريد will mir. De Leonie Besichte fahren. Leonie Besichte fahren. Will fahren. Will mir fahren. نريد السفر. Besicht زيارة. نريد زيارة ليوني. الزيارة شو هي؟ عن طريق اللغة اللوكسمبورغية بتقول إذا بدك تروح لمكان بواسطة مركوب بنقول fahren. بتروح بسيارة، قطار، طيارة، فبتقول Besichte fahren، بس يعني زيارته بواسطة مركوب. Hatt wunnt elo mat sengem Mann، تعيش الآن مع زوجتها. عم يحكوا على ليوني. An Amerika zu Boston، بأمريكا ببوسطن. طيب خلصنا هيك. خلصنا. مزبوط. Junggesellin. Junggesellen. Junggesellinnen. أعزب. Verliebt. الحب. Opgehangen. Opgehangen. To keep open. Ophouden. أتوقع يحتفظ. To keep. عكس to halen. Wann ich mich richtig erinnere. هاي عبارة إذا كنت أتذكر بشكل صحيح. Wann ich mich richtig erinnere. Wann ich mich richtig erinnere. Aventure. Aventure. Aventuren. Aventure. يمكن هاي فرنسية أصلها الكلمة. تعرف control V. لا. مغامرة، مغامرة. Sitzen. Sitzen. يجلس. يجلس. Séier. Séier سريع. Normalitéit. Normalitéit. Normalität. بالإنجليزي coming soon، بالفرنسي normalité. تك. طبيعية. مزبوط والله، normal طبيعي، normalité انه بعدين السفر عندهم صار بشكل طبيعي. هلا بالامتحان الواحد لما بيقرا هذا بيسمعوا لهذا كذا مرة، بعدين بيتذكر القصة، فبيقدر يتذكر المعاني. يعني ما ضروري الواحد يحفظ المعاني كلمة كلمة. هو فانك Ugefaangen. يبدأ بدأ. Ugefaangen. No Hilfskurs ما حاطين له. Geschicht. Geschicht. Geschichten. تاريخ، history. 61. 61، 61، 61. Erënneren. Erinnern. Erënnert. ليش عم اقول لكم في بيعطي اسم بيعطي فعل؟ لانه مرة حاولت اني احكيها erinneren، تذكرت كلمة erinneren، ما فهم علي اللي عم حاكي، فقال لي بدك تحط sich لحتى يصير فعل، قال لي الحالة هي اسم. Sitzen. Sitzen عم نعيد. Gesiess. 50. 50، 50. هيك بنكون خلصنا ال audio 1 و2. كيف بدنا نقولها هيك؟ خلصت ال audio 1 و2. Ich mich fertig Audio 1 und 2. Ich mich Audio 1 und 2 fertig. ولا ich mich fertig Audio 2 1 und 2. Ich fertig Audio 1 und 2. يا ترى بدنا نحط لها mich؟ أنهيت. تعال نشوف أنهيت كيف إذا نفكفكها لكلمة أنهيت. أنا أكون أنهيت، يعني نحط بدل كل، إذا بدنا نعرفها باللغة العربية. أنهيت. زين fertig. أنا أنهيت الصوت. Ich han den Ton fertig. بس أنا أقول أنهيت الآن. بدل الصوت المقطع، خلينا نقول المقطع. لا مو كليب. شو ال audio عندهم؟ مفكرة صوتية audio. طب أنا أنهيت النص الأول، الأول والثاني. Ich han den ersten und zweiten Text fertig. أنا أنهي. طيب يصير أنا أنهي. Ich han den ersten fertig gemacht. خلاص خلينا بدون قواعد. ايش fertig؟ انهيت. لا والله مزبوط. شو Ich han eent und twee, de eersten und tweeden Audio fertig. Fertig? تمام. Dat is alles. Viergehout. Ich hoffe, für alles schönen Tag. Ich wünsche ولا ich hoffe؟ هلا adieu، مع السلامة، إلى اللقاء. Bis geschwind، bis morgen، bis. ما بدي أقول إلى اللقاء لحالها، يعني كيف بدي أقولها؟ إلى اللقاء، إلى اللقاء. Bis geschwind.